pamané. Yén monto suba bang gelah paman titah. Sing prasida mirib paman nyalanang titah gelah ento. Mirib tuna, catuné tunas paman dini di puri. Da mawanan paman mara teka tangkil mara kapining gelah. Patut paman. Nang ngudiang paman kedék. Sugra, sugra, sampunang salit arsa riin. Dikénkéné gelah sing salah tampi. Yén monto sumeken baos gelah kapining pagodan paman. Dang tekaning teka mara paman teka tangkil mara kapining gelah. Alon-alon, dumun Ratu Déwagung, alon-alon. Puniki kawéntenane. Lit gandé akéh, panjak sami akéh. Yén kauningan minakadi daya unayan titiang, punapi dadosné? Majanten Ratu sareng titiang kadi dana. Takénan titiang riin, paman dadi paman mara teka, asapunika sepatutné. Pangalus gelah, matakon kapining paman. Oh, yén kéto kajumunin, paman, paman agung pangabih dini di puri. Kemudian dadi paman mara teka tangkil mara kapining gelah. Bageng, napi kémaon titiang wau prasida nangkil sakadi baos I Ratu. Mangda sida titiang ngebadap idioka. Turan sané mangkin sampun risedek titiang ngiring ida ka tengah segara. Sampun pragat antuk titiang sampun padem. Sananing titah gelah, nénten malu. Tegarang mai, Paman. Oh, mawinan titiang. Nén malu, Paman. Né ngawinang Paman kasép teka tangkil mara kapining gelah. Suba Paman nyalanang kénkén winayané, kénkén sananing titah gelah Paman suba nglaksanayang kéto. Men kénkén. Suba Paman mrasidayang. Bageng, sampun margiang titiang titah dué. Sakémaon kantun titiang malih pitung dina nyelah minakadi wénten liadayangan, napi wénten gampih, napi nénten. Nénten wénten pajanten sampun dianak wénten ring tengah basang bé sampun mati. Nggih. Yén kéto ja atur pamané, bakten pamané mara kapining gelah. Nggih. Mautama pesan dadiné paman. Sing pocol gelah nganggon paman pangabih dini di puri. Paman. Titiang Raden Agung. Kéwala ada né sepetang gelah di kayun. Mapan di cening kualon gelah suba prasida ban paman. Ngilangang duni uling di puri. Dané jani ada lantas pianak buah basang gelah. Buka ya I Cening Bédawati. Idi anak Bédawati. Bener. Napi punika? Mirib paman inget. Kénkén Prabu Kolang Kaling itu mapica ngaturang arta brana mai ka puri mara kapining gelah. Mapan gelah maan majanji masemaya kapin Prabu Kolang Kaling. Bang prasida nyuang ya I Cening Ayu. Kéwala disubané kayun-kayunin gelah. Yéning kanti I Cening Ayu né dorang lakar nyuang, lakar kajuang. Pianak gelah kakudiang. Dadi apa dini di puri? Sing prasida ban gelah lakar ngitungang, lakar ngenahang unduk itu. Né jani kayun gelah sing jadul lén paman. Napi kayun? Bang prasida I Cening Ayu buah basang gelah I Bédawati. Kajuang kapin Prabu Kolang Kaling. Né jani suba gelah kelawaning paman lakar mawinaya. Uli kénkén ja ban paman. Pang prasida nyén I Cening Ayu. Pang kurang-kurang. Suba ngrasap ban paman. Yén sampun minakadi wénten tir pujanan Ratu, duk kapaten sida antuk agung kematian, jak pragat. Yén sampun. Kéwala paman nawang kénkén gegaduhan I Cening Bédawati. Yéning kanti ya leka kéto. Niki sampun ané kamanah ring sikian. Ya nak nyem-nyeman. Pamargin. Sing kaya ngugu kén raos nak tua. Sing dadi orén, pengkung, jag pragat melali. Sing inget kapining geginan alus ngudiang kada jag pragat melali. Né jani kayun gelah. I Cening Larasati suba sing ada dini puri. Jani ada I Cening Bédawati. Né jani I Cening Bédawati. Betul? Iya, angkenin pamadan I Cening Larasati. Mangda ida ngangkenin, mangda ida mapadan Larasati kénten. Nah. Betul? Santukan titiang wakéh madué parekan Ratu jani iriki. Sampun engsang saya malih wénten barang jani padang katuran titiang. Yén kéto, Paman, suksma gelah kapin atur Pamané. Kéwala di tepengané jani Cening yén suba kalih jani yén ia ada di taman. Nggih. Jani lan rumrum ia di taman. Orin kénkén kayun gelah kelawaning keneh. Yén sapunika durus, panggihang titiang tut uri lampah di Ratu Kepati Giri. Yén gelah digatiang? Nggih.